Wah, lihat teman-teman, di sini kakak menemukan mobil truk oleng. Wow, masih banyak lagi teman-teman mainannya. Wow, kita coba hidupkan ya truk olengnya. Wow, lihat teman-teman, ternyata masih berfungsi dengan baik. Widih, widih, lihat ada lampunya teman-teman. Baiklah, kita bawa pulang mainannya ya. Ini keren sekali. Wah teman-teman, kita hari ini bermain di sawah. Kita sudah menyiapkan keranjang teman-teman. Wah lihat, sepertinya di depan ada mainan. Widih widih, mainan apa saja ini teman-teman? Wow, sepertinya ada truk konstruksi, ada truk oleng juga teman-teman. Widih widih, dan ada kereta Thomas, helikopter, dan ada mobil jeep juga teman-teman. Wow, untung kakak sebelum ke sawah tadi sudah menyiapkan keranjang teman-teman. Baiklah, mari kita masukkan mainannya ke dalam keranjang ya. Wow, kita coba tes hidupkan dulu teman-teman truk olengnya. Wow, lihat. Sepertinya truk oleng ini masih berfungsi dengan baik. Widih widih, keren sekali. Statue teman-teman musiknya. Wih, kita coba letakkan di bawah ya. Widih widih, lihat, masih bagus sekali teman-teman. Baiklah, kita masukkan ke dalam keranjang ya. Kita matikan dulu. Selanjutnya, widih, ini ada truk oleng juga teman-teman. Yang ini berwarna kuning. Widih widih, yang ini keren sekali. Ada lampunya teman-teman, berwarna kuning. Widih, keren sekali. Kita masukkan ya ke dalam keranjang. Wih, ada truk oleng lagi teman-teman. Wow, yang ini berwarna oranye. Wah, yang ini sepertinya tidak bisa hidup lagi teman-teman. Wow, tidak apa-apa teman-teman, kita masukkan juga. Kita masukkan juga ya ke dalam keranjang. Wow, dan yang ini lihat, truk oleng berwarna biru sepertinya. Wah, yang ini juga sama teman-teman, tidak bisa hidup. Widih widih, kita masukkan ke dalam keranjang. Wow, lihat, yang ini adalah mobil jeep. Widih widih, yang ini mobil jeep berwarna putih teman-teman. Keren sekali. Wow, selanjutnya teman-teman, widih widih, yang ini adalah mobil polisi teman-teman. Lihat, mobil polisi ini keren sekali, berwarna biru, dan lihat bannya sangat besar sekali teman-teman. Widih widih, kita susun ya. Wow, selanjutnya ini ada kereta api Thomas teman-teman. Widih, keren sekali, berwarna biru sepertinya. Wow, keren, kita susun ya. Dan selanjutnya, widih widih, yang ini adalah, wah, ada baling-balingnya teman-teman. Teman-teman tahu ini apa? Ini adalah helikopter teman-teman, helikopter TNI. Wow, Tentara Nasional Indonesia teman-teman, keren sekali. Selanjutnya, widih widih, yang ini adalah truk konstruksi teman-teman. Ini adalah truk ekskavator teman-teman, keren sekali. Kita masukkan ya. Widih, yang ini truk konstruksi lagi teman-teman. Ini adalah truk keren teman-teman, lihat. Wow, keren sekali. Kita masukkan. Wih, ini ada motor ATV sepertinya teman-teman, berwarna oranye. Wow, keren sekali. Wow, lihat, bisa jungkat-jungkit teman-teman. Kita masukkan ya. Wih, kalau yang ini adalah truk sampah. Ini adalah truk pengangkut sampah teman-teman, keren sekali. Kita masukkan ke dalam keranjang. Wih, yang ini ada truk konstruksi lagi teman-teman,
Sepertinya ini adalah truk molen. Wow, ini biasanya truk molen teman-teman. Ini biasanya untuk mengaduk semen. Keren sekali. Wih, ada truk molen lagi teman-teman. Wih, yang ini lebih keren. Berwarna kuning sepertinya. Widih, widih. Wow, masih ada truk tambang teman-teman. Ini adalah dump truk. Widih, widih, keren sekali. Dan yang ini adalah truk ekskavator teman-teman. Wadidaw, keren sekali. Dan ini adalah truk keren teman-teman. Wih, truk derek nih teman-teman, keren sekali. Widih, widih, yang ini adalah truk. Sorry teman-teman, ini adalah mobil balap. Ini adalah mobil balap Ferrari. Wow, keren sekali, berwarna merah teman-teman. Lihat. Wow, ini ada bus basuri sepertinya. Widih, widih, keren sekali bus basuri ini teman-teman. Lihat. Wow, banyak teman-teman kakak mendapatkan mainan hari ini. Wow, sudah penuh. Masih ada satu lagi mainannya teman-teman. Wow, ini adalah ekskavator. Widih, widih, lihat. Mari kita coba mainkan teman-teman. Wow, keren sekali dan sangat besar teman-teman. Wow, oke. Keranjang kakak sekarang sudah penuh teman-teman. Lihat, di sini banyak sekali mainan teman-teman. Kemarin kakak menemukan mainan di sana, dan sekarang di sini ada mainan lagi teman-teman. Widih, widih, keren sekali. Oh ya teman-teman, keseruan kakak hari ini sampai di sini ya. Ingat teman-teman, jangan lupa untuk like dan subscribe ya, agar kakak lebih semangat untuk membuat video selanjutnya. Bye bye teman-teman, sampai jumpa.